si Nanay Erlinda Riosa. Maray na pagkapon tabi Nanay Erlinda. Hapon po. Aram ko talaga maray ang sa imong hapon dahil Tagasain ka, Dara-dara mo ang ugma. Manay Erlinda. Taga-Bigaa po. Big double A. Pirang taong ka na, Manay Erlinda? 66. 66? Doble sais. Kumusta ang love life sa edad na 66? Widow na po ako. Widow. Zero na. Perang taon ka po kang na 4 byuda years pa ka? sana siya. 4 years pa lang po. Anong kinagaganda ni Mister? Biglaan man sana ito. Parang sis na nagbukod. So, 4 na taong ka ng balo. Yes. Sa 4 na taon manay na yan, wala pang nag-attempt na mag-ilusyon giraray sa Wala iyo. na. Bayan na. Ah, Dahil na po. Kung may mag-ilusyon, di ka na ma-entertain. Dahil na. Gurang na. Aki na sana. So mga makwapo na sana. Nataaman. Siyempre. Iguman bagang Yaw pa mga... kaya ataman ko yung tugang ko. So ina ko 91 na so ina. So, day kang panahon para mag-love life. O, para ni nasa na po na. Day kang panahon para mag-love life. Ibubuhos mo na lang Ibuhos sa sa panahon mga mo sa tugang, sa mga- As in, mga pamangkin. Maski na ang mag-ilusyon sa Makwapo imo, maski na ang mag-ilusyon sa imo manay kapandok ni Vladimir Putin Ah, or ni wala, Vladimir dahil na. Zelensky. Dahil na po. Dahil na talaga. Abo mo na makipaggirahan. Oo. Nanay, ano po ang pinakarason na po yaong kadigdi sa Action Co Center? Mahagad po akong assistant sa tabang ko sa tugang ko baga. Tabang aksyon ora mismo. Na ano po ang Lalo sa si imong tugang mo. tugang? Na ano po ito? Pakirani lang po. Na limpiyansa na kang ingron po. Isus. Naglapa po iyan na mga bitis na iyan. Dahil lang sa ingro. Sa ingro. Nalugad. po. Diabetic. Nalugad so paggabot Oo, ka ni igdis Gron. na sa bitis. Diabetic po siya. Dahil man kami po kay diabetic para na-detect lang ka itong ora mismo. So, dati-dati, dahil niya aram na diabetic siya. Oo, dahil Kang man kuwan na subitis, na Naglapa na, Ngayon po, duman na naaraman na naaraman diabetic. diabetic. Kaya pinutulan po siya ng Oo, bitis. abot dito po. Tanganing day na magsakat pa sa iyang hawak. Ako ang basta ano. na nagtabang sa iyo. Si ining tugang mo, ang pangaran, Danilo. Danilo po. Pirang taon naman ini. 59 po. May pamilya man ini. Iyo po. Para bulag po. Piraman po ang aki na Danilo. Duwa yaon sa kuya po. Oo, Dracula kaya na. ikagabos Sa nag grade 6 po. Ay, ubin. kaya ikagabos po nagsapar kang gabos na kadipisilan pagpa-eskwela Ini kang si mga Danilo, aki. bunso nindong tugang. Yes, sulong. Kaya man partner. Ang bunsong tugang na lalaki, maski nagkakaedad na. Solo man po tugang. yan. Sulong lalaki pa. Oo. Saan ko po kamo nagkukuang panggastos? Ano, igwaman po kami sa diri sa Magallanes po Kabasan. Pigpapaano man pigdadala man sa kuya diyan sa Ano po ang mga nakatanom dong paroy? Paroy tapos kanyugan. Kanyugan. Sa Magallanes, Sorsogon. Po. Lupi! Magala. Day, ano nga na po kayan kang mga nyug duman, di ba? Lubi? Lubi. Lubi, ayan, lubi. Pero ang Magallanes po, garo man sa nadigdiligas pa ang Taramon, bako man iba man sa. Iba man ito. Kasi ali kami partner sa Bukal-Bukalan kan Sabado. Ang mga nakatanuman duman partner, lubi. Nakakasustenir man niya na hali sa lubi sa kabasan. Iyo man, tapos ako po naghihilot man. Anong paghihilot mo man? Paghihilot to sa mga aki, mga pilay, araw ka. Sa mga nalapuan. Po, nagsantigwan. Ika ang pinakasikat na parahilot mo dyan sa Nagsasantigwar Opo. ka po. Opo. Maaraman mo daw kung si partner nasi ino As dahil. in, Sailing mo po nasi ino ini dahil Ako, man. Dayman. ako man ay nagsasantigwar man ako gamit ko ang yelo sa kapitse. Kaya aram mo kung ano nakasi ino. Oo, pero mga babae sa namping sa santigwar ko ka. Iyo po. Dilagan ko titanggal ko sa plastic suyilo baga. Oo. Lalo Sila sa ko sa tubig. pitsil na may tubig na bako sa ng pano. Pagkalipas ki nagkapirang segundo minuto, aram ko na kung anong nakasi. Anong nakasi ino. Iyo, araw ko man. Ayan si nanay. Sa edad ni nanay, dahil mo ang ma-charan, di ba? Oo. Sailing mo po nanay, maaraman mo man kung ansarong tao, mayaman o dahi. Minsan, kaigusan mo na sa sayo mo Kay na sa gusan, dara. dahil mo manailing sa palad, guhit ng palad. Maski anong guhit Ay, baka mo mo. para hula si Manay. Baka Para may santigwar. Iba man ito, ika talaga partner. Iba man po ang parahula. Iba man, oo. Pero iba ba kayang para santigwar, at the same time na parahula na din. Pero kang kumpay nga sa kuya, kapot sa kuya. Ano iyan sa plato mo? Sabi kang Bombay? Oh, sabi sa sige, kuya. storya daw Tapos kami. antigwardaan. Gamit mo ang plato. Plato po. Nalilang ang kilana. May Tapos kandila. tikwan sa Ah, kanila. sige. Sabi ng sa kuya kang bubay, ano iyan? Nailing mo dyan? Aswang. Saan ka duman sa biga man ay? Purok uno po. May mga naghahanap talaga kay para santigwar, nag-aapot pa sa kuya sa programa. Kung Yaw sa po sa Purok uno. Purok Kampi. Uno. Bibihira na ba kasi mo yan, Anapon lang partner? si... Erlinda Riosa po. Anong mas bidbid ka duman sa pangaran ano? Cha Linda. Cha Linda. Cha Linda, Oo. okay. Bira Si na Cha kasi mo Linda. yan ang mga para santigwar eh. Kaya mga tugang, so mga parantabay dyan, baad kay po nindo magpasantiguar, na sa iling nindo may mga nasi no na Bakay go ka mo pirming kay Magduman lang ka mo, bahan. sa Purok Uno, tanawan kan bigahan na po si Cha Linda. Bakay go ka mo ning Mga pirming kay taga San bahan sa Roque laog po, ka na rong. nagpapasal- Nakakabot duman. Opo, Nakakaduman taga sa Indo. San Roque po, nakaabot naman sa Cha kuya. Linda.
Kantanawan. Iyo po. Kadalasan pag nagsantiguar ka na, kukuhan talaga. May mga naiingkanto talaga. May Anong klase ang mga itsura ka ng ingkanto, Cha Linda? Nailing mo man duman sa kuyang kung Ano, ano. duwende? Mukha ba Kapre? kaming engkanto, Cha Linda? Mukha ba? Kapre? Opo. Cha Linda, mukha ba kaming engkanto? Sabi niya, Opo. upo. Balik kita duman partner kung ano ang rason kung natayaon digdi si Cha Linda Yung para ano, sa iyang tugang. tugang. Aksyon, tugang, Para opo. sa iyang tugang. Gusto ni Manay, maaksyonan. Ma-action agad. Yung tabang ura mismo. Oo. Kasi nahihirapan ka po kan pangural daw ni Danilo. Madagdagan lang pambakal bulong. Ano? Ura mismo partner, Ura go ka na. mismo. Ayan, kapot ko na Cha Linda Dahil ang tabi. surusantiguan. Cha Linda, resibihon mo tabi ini na tabang Siripon mo, pinasyal. Cha Linda, baal na ingkanto, nawara sa laog. Siripon mo. Siripon mo. May laog po May yan. laog. May laog po. May laog po. Okay. Ayan. Opo. Garo na ingkanto, busler. Ano ang Sabi. babakalon mo tabi kan Cha Linda? Bulong, tapos pang ano. Pansantiguar. Maliban dyan, ora mismo, may Ay, gwapa. padarang regalo sa Ayan. imo. May bit-bit pa. Tanganing makadugang man po ini sa inyong Panguro Alda. Ayan, Cha Linda. Ano, pwede tang mensunaran na nagpaabot king regalong yan? Oo, din problema. Sabihan na, si Ay, Congressman. Alfredo Pido Garbin. Salamat Ayan. niya sa biga po, nagpamili ka. Ay, Ayan. pag-iugon mo Ganyan yan. si Congressman Pido Garbi. Nagpamili ka pa Busy-busy. nga itong tugang ko. Dinara ko pa na. So, Naka-avail ka mo. ika mismo makakapagtaram ka na dakula talagang pakinabang kang tao sa mga medical mission. Naka-avail Magkaiba ka yan mo si kang medical Governor- mission. Opo. Si Governor Bitsara, so ako Bicol, sa APG. Nakaagad ako kay Will sa ina. Uy, mo yan! Pasalamat talaga Ay, akong talaga dakula yan. ka. Biga sabi ko. So, ayaw sa imo. Okay. Patunay ito na talagang ining manamensionar may mga persona talagang nakakatabang. Bago ako nagdigdi, nagkuha na ako dumaan. Ay, moroy mo. Sige, pasalamatan mo po yan mga personang nababanggit mo. Ang Pasalamat nagtausay mo kan sa wheelchair, si kapatid. Governor Bitsara. Bitsara, ayun nga, pasalamat talaga Si ako Kumpido. dumaan sa Kumpido. Si Saipa, Ako Bicol. ako Bicol Bicol. po. Yan. Patunay yan, nanay, na talagang katabang Yan. nakasulog pa.